Bonjour et bienvenue à ce tutoriel informatique avec le professeur ordinateur. Aujourd'hui, je vais vous montrer comment réparer vous-même vos propres jeux Facebook et aussi les jeux Flash. Donc, les jeux Facebook sont programmés en Flash habituellement et souvent on peut expérimenter des problèmes, des problèmes de bugs. Donc, je vais vous montrer une méthode appliquée de soutien technique pour nettoyer justement vos jeux Facebook. Vous allez voir, c'est assez simple pour réparer vos problèmes avec vos jeux Facebook. Je vais vous montrer ça dans quelques instants. Dans un premier temps, pour pouvoir utiliser vos jeux Facebook, il faut l'application Flash installée. Habituellement, l'application Flash est installée de base dans Windows 8. Dans Windows 7, il faut penser à l'installer. Donc, en général, pour l'application Flash, on va sur adobe.com, comme ceci, et on la télécharge à partir de la page principale on choisit la langue, et vous voyez ici, là, on parle de Flash Player, on clique là-dessus, et on l'installe. C'est la première des choses à faire ici, décocher ici, là, c'est bien important, et installer Flash. Par la suite, une fois que Flash est installé, si vous avez des problèmes avec vos jeux Facebook, dans un premier temps, vous pouvez désinstaller Flash. Donc, c'est dans le panneau de configuration, dans Démarrer, comme je l'ai fait, dans Programmes et fonctionnalités. Et vous voyez Adobe Flash Plugin. Vous pouvez les supprimer et les réinstaller à partir du site adobe.com. Une des choses à faire aussi dans le panneau de configuration que vous pouvez effectuer, c'est aller dans Démarrer, panneau de configuration, et ensuite dans Flash Player ici, vous cliquez et vous allez dans Avancer et vous pouvez faire effacer tout ici. Ça peut aider, là, vous cliquez les deux options ici, les deux boîtes, vous cliquez sur supprimer les données, ça va vous aider ça va supprimer les fichiers de Flash, ce qui pourrait ne pas nuire. Entre autres, ce que vous pouvez faire, c'est installer CCleaner et nettoyer votre disque. Donc, il y a plusieurs manières de le faire. En fait, CCleaner, j'en parle dans un autre tutoriel sur ma chaîne. Vous allez vous ouvrez Internet Explorer, Firefox ou Chrome et vous tapez piriform.com et c'est le site principal de CCleaner. CCleaner est en français, donc on télécharge ici la version gratuite. Ne payez pas quand même, là, ne payez pas, ça ne donne rien. Donc le démarrage se démarre, vous l'installez, vous faites un nettoyage de base avec CCleaner, c'est quand même simple à utiliser. Je l'installerai pas là, mais vous allez voir là, une fois qu'il est installé, là, vous cliquez sur nettoyer et c'est simple comme ça. Je vais l'annuler là pour les besoins de la vidéo, mais si vous laissez là, simplement le nettoyage se faire. Une des autres manières de faire, c'est d'aller dans Démarrer ordinateur et vous allez cliquer sur sélectionner le lecteur C, aller dans Propriétés et nettoyage de disque, ce qui peut être bon aussi. Là, je vais bousiller la vidéo si je le fais, mais vous supprimez les fichiers, là, tous les trucs qui sont là-dedans. Ça peut vous aider. Aussi, ce que vous pouvez faire, c'est de nettoyer les fichiers temporaires de Internet Explorer, Firefox et Chrome. Donc, je vous explique rapidement. Dans Chrome, ici, vous allez ici, dans Outils, et effacer les données de navigation. Vous allez accéder à un menu et vous sélectionnez tout ici, là. Vous sélectionnez toutes les options et vous faites effacer les données. Cliquez sur tout ici avant. Donc, effacer les données de navigation comme ça ici. Sur Chrome, sur Firefox, vous appuyez sur la touche Alt pour faire apparaître le menu ici. Et vous allez dans Outils, Options, et dans Vie privée, effacer l'historique récent, et vous sélectionnez tout. Et vous faites effacer maintenant. Et dans Internet Explorer est ici. Vous appuyez sur la touche Alt encore pour faire apparaître la barre ici. Supprimez l'historique de navigation ici. Et vous sélectionnez tout et vous faites supprimer. Ça peut vous aider également.
Évidemment, si vous avez d'autres problèmes avec votre ordinateur, je vous invite à visiter le site supporttechnique.info, qui est mon site de support de soutien technique. C'est une formation. C'est que si vous avez encore d'autres problèmes avec vos jeux Flash, vos jeux Facebook, à ce moment-là, la recette informatique, la recette de soutien qui est sur supporttechnique.info est quand même efficace là, pour effacer les problèmes, entre autres. Peut-être que vous avez des malwares, des spyware, des trucs malicieux qui vous empêchent de jouer normalement à vos jeux Facebook. Donc, peut-être appliquer cette recette-là. Je vous montre le site rapidement. Vous tapez www.supporttechnique.info. La recette se retrouve également sur YouTube. C'est gratuit là en passant. Donc, vous avez tous les menus ici, là, tous les items. La recette dont je fais mention est surtout ici, là, dans cette portion-ci. Et ici aussi, ça peut s'appliquer. Là. Donc, c'est à partir du cours 9 au cours 16. Ça peut beaucoup vous aider là, à nettoyer votre ordinateur de manière convenable. Également, si vous pouvez voir les tutoriels sur YouTube avec l'adresse professeur ordinateur comme ceci. Donc ça peut vous aider également là. Donc c'est ce qui va compléter ce tutoriel. J'espère que ça vous a aidé. En attendant, c'est le professeur ordinateur qui vous dit de vous rendre également sur le site www.coursinformatiquegratuit.org et de rester au rendez-vous pour les prochains tutoriels.